A kan sertu kan biakmi Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate cungah Bawipa thluachuah a thar in phan ko seh. Tuzan cu tampi nan rak chuak i minung tlawmte pakhat hmai zongah a zarh in a dir tawnmi ka si. Family pakhat zongah a zarhzarh in crusade tuah tawnmi ka si le a minung thong hmai zongah phungchimmi ka si tikah hin pakhat cung zongah hin ka tha chia bak lo. Minung nan tam deuh si le kan i lawm ṭhiamṭhiam. Cun Bawipa nih kan zaangfah caah vawleicung mifim mithiam an tam deuh deuh ah hin kan ralṭha deuh deuh hoi. Bawipa nih kan zaangfah tuzan zongah mi tampi nan rak chuak i kai lawm tuk. Pathian zong ai lawm lai. Le tuzan ah i huamṭi ka duh ṭhan mi dah si ti si ahcun tuchun ah khan nun sersiam, nun ulh, nun remh kong kan cawn. Hmuhning sersiam, thinlungput sersiam, hmurka ser a phunphun vialte tampi kan cawn. Ngaihthiam nun neih a herh khawh ning, tukforhnak hneksaknak nih teimi salon teitu si kan herh khawh ning, Bawipa bochan nun a herh khawh ning, vawlei teitu kan sinak a herh khawh ning vialte tampi kan cawn. A kan daw lomi dawt a phunphun kan cawn. Vailamtah tang hrawng ai hel pengmi si ding si lo. Ngaihthiam nun neih kan za tuk cang, toidor nun neih kan za tuk cang. Fale nih innchungkhur khar ah saza ṭha nu le pa si kan za cang fale caah. Khrihfabu ca saza ṭha si kan za cang mah le ti khawh tawk cio ti kha tampi kan cawn. Le ka sim tawn bantukin rawl ulh, hmur ulh, nun ulh timi ka cawnpiak tawn hna. Nun ulh timi cu nun sersiam, nun cawn. Le piangthar pawl hi nun kan cawn lo tuk caah hin kan duh paoh in kan um. Tampi nun sersiam a hau timi kha tuchun ah kan cawn. Tuzan ah kan cawn ṭi dingmi le kan ruah dingmi cu tete kan khan dingmi cu hmur ulh. Kan hmur hi a cheu cu khaini hmawmnak ah kan hman pah, Bawipa ti thlacamnak ah kan hman pah. Zudinnak ah kan hman pah, thlacamnak ah kan hman pah. Khaini tunak kan hman pah, thlacamnak kan hman pah. Pathian thiang thlarau hmanh tel loin kan thluak tel in theih ding cu. Mi kong thi dengmang ceihnak kan hman pah, hallelujah tinak kan hman pah. Cu bantuk zeitindah si khawh lai? Pathian hi kanmah duh paoh in biak ngah lo, amah duh amah duh ning in biak hau. Rian kan ṭuan tikah bawt te duh ning pei ṭuan si cu kanmah duh paoh in va i va zau khawh kuak va zuk khawh si ṭung lo. Curuang ka ti tawnmi cu Pathian biak timi zong hi kanmah duh paoh in kan biak. Amah duh ning biak ding si ka ti lengmang mi si cu. Cucaah tuzan ah cun pianthar lawng a za bak lo hi. Mi piangthar nun ai ralringmi, a nun ai dawhmi, a zia ṭhami si ding kha biapi tuk. Cucaah kan hmur hi power nei tukmi si caah thluachuam taktakmi si kan hmur hi. A hman a thiamtu caah cun kan pum ning pin a dawhter i kan fale ca thluachuah um, nupi le ca thinnemtu, thlarau tiang a damtertu, taksa tiang a damtertu, mipi caah mi tampi ca thluachuah phurhnak hmur, mi tampi cungah chiatsernak a tluntertu le mi lung a fahtertu hmurka si ṭhiamṭhiam. Hi ka hin biaṭhalo ka chim ahcun a chimtu keimah he kai nuam lo i a theimi hi an i nuam lo i an thinhang i Pathian zong a thinhang ve, pathum an thinhang. Kan i zu nuam lo. Biaṭha kan chimmi nih hin a chimtu a kan lawmhter i a theitu an i lawm tuk i Pathian ai lawm bak. Thil ṭhalo na tuahmi nih hin na thluachuah an phi i a theitu vialte an thinhang i Pathian thinhang ve na zul lai. Mi piangthar pawl cu duh paoh biachim ngah lo te. Ralring tein. Ka hmurka chuakmi bia hi ka nupi ca ngei nuam maw thluachuah um maw ka va ca thluachuah um maw mipi ca thluachuah um maw a fim lomi tu cu duh paoh bia an chim ko la. Mi piangthar mi bultan tuk pawl hmuh ning a bi tukmi cu mi lungfahter zong zei poi a chiah lo. Tuak hmanh thlacam ca hmanh i thiam dawh cu cawn hau a thiam cen ko hmanh kan chuak lo. Keimah zong thlacamnak ah hruaitu kum thum le kum li saupi ka ṭuan ve kan Khrihfabu ah. Khrihfa pa hlei nga kan um le prayer lei ah khan coordinator an ka ṭuanter le thlacam lei paoh keimah nih ṭaung ka lak. Kha lio ah khan ka ti tawnmi cu a har ngai cu. Thlacam ca te hna zong kha cawn a hau. A ruang cu kan hmurka kha tampi cawn hau caah siamrem hau caah. Kan zawtnak pakhat te chim ding khi dakaw tawifiang te chim ding khi Thlantlang i kan rak zawtnak in kan thawk cu tuak hmanh. Malaysia kan ngor chung vialte kan chim i a donghnak kan van chim hi zat lawng an chim i a sau khawh ning mu nazi cheu reng ti lo cu kha. Cucang ah cun a tang ngaitu pawl nih khan oi dang i thlacam ca nolh ding na van dir bak an lungrawk ko cang cu. Eh, sau tuk hoi lai belo si. Cawn hau. Pianthar hnu nun tam tuk cawn hau cu. Ralrin hau. Tette khan a piangthar mi a piangthar ka pawl hi vancung pennak a pemi nih hruai colh an hau cu. Zeiruang ah ti si ahcun an pianthar bak ah pulpit cung phungchim an uar tuk. Keimah zong ka rak si ve. Khaman sual ka phaw hna lo. Chim ding he chim lo ding he kan thiam ṭung lo le he kan sa viar ko cu. Mi hi kan sawhchih pa hna piangthar cian a chuak hei ti bang mu. Kan pianthar hlan kan i philh colh bak. Kha ca kan vancung pennak a pem nih van hruai colh ah an nun ai dawh colh. Kei nih ka cawnpiakmi hna Bawipa nih a thlimi hna paoh cu an nun ai dawh colh. Siavan ramuk phungchim ngai u ka ti hna toidor ngaihthiam nan ṭhang thluahmah. Asinain a puarmi pawl chia kan cun an puar tak ve cel ding si lo. Cucaah tette khan an hong kai tikah hin mu mi hna a hnursuang pahmi a ṭhua pahmi caan zong upat thiam lo duh paoh biachim mi na si ahcun pulpit cung kai nai ti ah hin mipi in ngaihchia cang la eh a kai ṭhan la kan ṭhut ṭhan la he asilole sau tuk na chim cang la Na kai nakin kai lo ni nuam deuh la sinain thlacam bu tein tawifiang tein Pathian sunparnak ca Bawipa sinah bawmh na hal i tette ka khan tikah na sunparnak lang ko seh ka hmur ah ka mui ah ka wa lang ko seh tiah thlacam bu tein tette na khan na thiam ahcun tawifiang tein na khan ahcun na theih na aw chuakmi a theimi paoh hi an i lawm tuk lai i na kai nai ti ma hin daw an i lawm tuk cang lai a kai ṭhan lak hi an i lawm tuk lai khata khan nun tampi cawn hau cu American ram ah pastor pa pakhat nih siapa pakhat nih a ka timi cu siapa ti hawi ti le hong ka leng kan Khrihfabu ah ningani zan pumh a piat um ti lo ti zeiruang ah ka ti amah ka cu ningani zan hi ka busy tuk lai kai kai pum kho bal lo ti nu pahnih an um le Pathian nih a ka chawnh ti bak an um ti van chawnh mi hi a chim colh bak an um ti A van ka timi cu hlanlio profet hmanh hi hitin Pathian a chawn hna la ti ka zum bak lo ti. A van peh ṭhanmi cu pakhat a hong dir ti le a chim le a sau tuk ti. Ngol thei ti lo ti thaizing rian ṭuan ding pawl mu an lungrawk tuk cang. A van ṭhut bak ah hawinu vik hong dir ve le chim ve le an pahnih an dir ahcun nazi pakhat a cheu rau ti tuk hmanh. Thaizing ar ar khua tho ding cu an luri cang. Khana pahnih kha pum len fel tuk ti. An tlolh bak lo kha ruang khan. Ningani zan aho man i pum duh ti lo le a piat. Pastor pa nih chim ah a van pe mi cu tin ti ṭhan cu inn chungkhur kha le an zia zoh ahcun pakhat an piantharnak kan hmu lo ti. Cucu kei nih ka timi cu kan i tong te lai i ka cawnpiak hna an ṭha te ko lai. Kei hi mi piangthar ciami cawnpiak Bawipa nih a ka pek bak cu. Mi lungkhong tuk pawl, mi thintawi pawl, meeting i mi sawh chih mi pawl hi mu pulpit cung ka kai te ka thawngṭha ngaimi hi Bawipa nih a thluachuah pek tuk hna. Le chim duhmi cu mi piangthar cu ralring te nun kan hauh caah kan i ralrin lo tuk ahcun kha Khrihfabu pakhat ah zoh law Ni 40 rawl mi pahnih um cu Thiang Thlarau healing power an nei veve cu. Asinain pulpit cung caan hmanh an thiam lo tikah cun pulpit cung mi an den tuk hna. Oi khat phungchim ah nazi pahnih deng hna an chim cang. Crusade crusade zong si lo mi ah an celh ti lo. A voi tam tuk cang. An pastor hrim nih celh ti lo. An ṭhuat tuk an pastor kha. Khrihfabu damtertu si dingmi kha zawttertu an celh ti hna lo. Cuka khua cun ka va kal i evangelist pakhat ni sawmi thlacammi pa nih cun ani kha revival a uar tuk ka uar ve ko nain kei kha revival kal ti loin atu vancung pennak i ka kal tikah khan ka phungchimmi a van ngei uar nai sai ti lo. Ani cu tingtang van tumi thlarau hla the revival hla van sak i ṭah lam khan uar tuk. A ṭha maw ṭha bak ka rak uar tuk ve kei zong. Atu bantuk tein phung ka chim tikah a voikhatnak phung ka chim tikah ah ka uar lo ti ko. Amah nih a ka chimh. A voi hnihnak ka chim ṭhan ka uar lo te ni cu Pathian biathli theih bak si. Pathian a lungtling ti lo le zeidah tuah? A lei a ningpin fahter le ruah kho ti lo. Ruah kho ti lo tikah cun pumnak hmanh si lo inn chungah ka ṭhu le van ka nei van ka nei le siapa ai thei balmi kan si lo kha. Ka ngaithiam ti zeidah kan ngaihthiam lai ka ti. Na hon ah khan ka rak kan soi sual ee. Bawipa nih ka lei a fahter le Bawipa sinah thla ka cam ṭhan tikah Bawipa zeidah si ka ti tikah nan ram ah vancung pennak thawngṭha a pem nan pem khawh lomi cawnpiaktu ding ka van thlahmi zeiruang nan a soi. Nawl ṭhan a ka ti ti le a hong ka nawl le Bawipa nih an dawt Jesuh min va dam. Bawipa nih damter ṭhan. Cu pa cu aw atu hin ka cawnpiaknak a duh tuknak ah hin mu ni sawmi rawl ul ni kilo khat rawl ul a mak tuk a meh Laimi ah hin ahodah thawngṭha chim ah i tuai u te hna selaw cu pa cu kai thim la. A mak tuk healing power zong nei. Revival thlak zungzal. Le cu pa nih cun a timi cu sia chum te hmurul na kan cawnpiak mi ka duh tuk le te. Atu na kal khawh bakin kum khat chung Pathian duh lomi ka khat man chim ti lo ding. Nupi le ngaihchiattertu chim lo kum khat bak hmur ka ul ti ku cu. Atu zong vancung pennak thawngṭha chim ve cu ma cu. Cu hna Khrihfabu an pastor pa nih timi cu Siangun chum hi zei ruangah dah ani hi evangelist minthang zarh hnih chung crusade kan tuah hmanh ah kan zia remh khawh ṭung lo. Zeitindah voili amah nih ka sawmmi si lo ma kha an pawng nih an ka sawm le kaimen ca khan an Khrihfabu ka hawi tam tuk ca khan an, an, an ka chimter. Voili lo thawngṭha kan chim le kan mi piangthar vialte an zerem dih khuaruahar si ko. An pastor hi mi piangthar bak si. Khamnak thawngṭha special bak a chim thiammi si. Asinain vancung pennak pem lo a thin tawi tuk ve. Amah hrim kha member vialte nih zei ti sia chum rat hnu kan pastor hi ai thleng bak an ti ve. Bawipa nih zaangfah hna. Khata kan chim duhmi cu caan hman ti hna le hmurka hman ning kan cawn lo cun kan hawipa pakhat cu tuak hmanh. Zarhpini zan lei ah tetek khan caan an ot zarh biakinn pi ah. A puar tuk lawmmam ca hin mino vialte nih zei an ti? Zei kan ti hnga zan le tetek khan on ti hlah kan thi la. A kan ṭhut ning fak tu le kan state viar cang. Pum kan ṭih ti cu. Mi a saw chih ṭhuat tuk hna tikah khan mu. Ka kha Pathian nih hman taktak ko lai. Sinain vancung pennak pem lo. Hawan piangthar cian kan chuak lo. Kan zoh hman lo kei Bawipa nih a ka fimter ve le mu. Zuding misual tuk mi hmanh khi pum an duh lo tikah khin an ca ka ruah piak tuk hna. Zeiruangah keimah zu ding tuk mi ka si pum ka rak huam lo tuk kha ka thei cu. Eh keimah bantuk pen si hi an rak si. Ka nu nih evangelist kan sawnpiak lai ti ka duh nai sai lo kha ka theih. Eh keimah bantuk an si huat ding an si lo dawt ding an si. Khata khan Bawipa nih a ka zaangfah. Le mi tampi hna nun kan cawn lo caah meeting tuah tikah tuak law mi nih an in ṭhuat na duh me maw duh hlah nem mam nem mam nem mam na thinhang tuk. Na duh ve lomi kha mi ṭhuat hna hlah. Mi ngei na chiatter salah salah mi nih pulpit cungah bia na chim tikah mi bia ṭhalo nawn na chim ngaih nuam lomi na chim mipi an ngaihchia kha bantuk khan Mi nih ti na duh lo, mi ti ve hna hlah. Pulpit cungah mi pakhat phung a chim i na uar ngai, eh, na uar lo ngai. Na uar lo cia kha si. A bia ngai lo phun um hlah. A ngai te tiah cun nangmah nakin amah nih khan rak in uar, rak in uar lo deuh khawh si ve cu. Tuak hmanh. Keimah hrim i daw. Thiang Thlarau nih a ka hman ṭung le vancung pennak ka pemh hlan ah ka uar lo nawmi phungchim cu ngeih ka huam lo cu aw. Bible ca hna ka rel dei ko cu. An sining ka thei tukmi pawl nih an van chim cang ahcun asinain vancung pennak van pem ahcun no. Bible he za le kai ben zungzal ami zei in si ah ka pastor an sia mi aho an sia a sining ka thei zong thei lo ṭha tein ka ngaih piak. Record kai tial upatnak respect ka pek. Cung a kaimi bia ngaih duh lo phun num ahcun na kai ve tikah an ngeih lo cun na sei ko la cu nun cawn. Meeting tuah tikah Pathian mui sermi minung hi phorhlaw nawn bantuk ceilak i a ṭhuami nupa ke zong nupa hruaitu saupi ka si le ti. Kha bantuk na tuah ahcun nangmah meeting telnak an tel lo an i nuam deuh la. Khrihfa upa lakah mithin tawi tuk umnak hmun ahcun a buai tuk. thlabul bal lo i biachim hmangmi minung hawi zei rel lomi pawl mi lungfah zong zei rel lomi pawl hmuh ning a bi tukmi pawl i bia nan van chim cang ahcun a ngaitu pawl dawh kan zaw pet cang cu aw na van dir ah hin dawh kan lungrawk tuk cang cu eh a kan ṭhu thei la hi na van i tel lo ah tutan ca ai tel lo le a nomh khawh ding nin ti la cucu nan piangthar ko cu nun kan thiam rih lo cu nun cawn a hau Tuzing ka chim cang lo nan ni lamang kha pulpit cung hna mu hram thok thlacam hna si zapi cam in cam ding si lo cu si lo maw donghnak thlacam hna zapi cam i cam ti khan si lo kha bantuk an tam tuk ruang dawh ka chim mi si cu zapi ca thlacamtu thia bak an si cu hram thok tawifiang donghnak tawifiang si ko cu Zapi ca cam ah a huappi cam ding si cu. Kan hnulei ah mithi umnak khua Khrihfabu ah kai pum le la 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 le thi min um kai tong cu hram thok thlacam an fial mi hi khi lai lei ngaihchia mi ramkip mi a cam le zapi ca cam ding a cam chih dih. Ka ka ruat ah hi cu pulpit cungah au lengmang mi kan si le kan chim bak hau. Hram thok thlacam timi cu zarhkhat chung kan nunnak Bawipa nih thluachuah kan pekmi le damnak kan pekmi lawmhnak bia chimmi bia kan kan phak khawhmi le kan program Pathian ap ka si ko cu. A cucu zapi ca thlam nung cam pet. Donghnak cam ah ti le zapi ca thlam i a cam ciami pa nih a cammi kha a nolh ṭhan viar fawn cu. Khata kan si lo te nun tam tuk hei cawn hau cu. Meeting na tuah tikah aw biachim naa ralrin lo cun na chim deuhdeuh la na hmak tla deuhdeuh la. Milung na fahter deuhdeuh la na hu mualpho deuhdeuh la na thintawi mualpho la le na nupi le na fale ca zong ningzak. Nu na si ahcun na va le na fale ca zong ningzak. Thluachuah pit cang lai. Asinain biachim na thiam ahcun nun na cawn ahcun nangmah le na level tein Na chim deuhdeuh, na chimmi bia nih an cawisan chin lengmang la. Eh, ani hi daite na remter le pafim ai ralring bak. Minung hawi upat pek pei thiam tuk hi. Minung fater duh lo hi teh. Hi bak hi kan herhmi si bantuk minung hi. Cawnnak sang pek, cawnnak niam pek. Vei aw, upa sinah meeting kan tual mong ve le aw. Mi zei rel lo bantuk keimah hei ti phun i bia chimmi cu kan zoh hna le daw kanmah te pawl hmanh nih eh hi pa he cawnnak lawng sang pei sang ko hi minung zei minung hawi zei rel ṭung lo a chim deuh deuh kan uarnak a tla deuh deuh asinain kan pa le mifim cawnnak sang ṭung i minung hawi upa thiam mi hna cu an chim deuh deuh eh hi bantuk lai pa kan herh bak cawnnak i san fawn toidor fawn minung hawi upat thiam khawh ning a hmurka hi a ngaih nuam tuk ee. Bia chim deuhdeuh, a chimmi bia nih a cawisan deuhdeuh. Mi tampi hna nun kan cawng lai. Pianthar tiang lawng ah za lo, za lo, za lo. Pianthar hnu nun, vancung pennak nun. Jesuh nih kum thum chung ai thipimi vancung pennak kan peh ma. Laimi pe ma za cang, pe ma za cang. Biakinn kan phaknak sau tuk cang. Ngaihthiam nun nei kan za cang, toidor nun nei kan za cang. Bawipa nawl ngaih thil lungthian. Bible carel peng nun, thlacam nun nei kan za cang. Cha chairman nih mu kha Khrihfabu i hruainak kong cu ka chim lo. Khrihfabu ṭhanchonak timi ka chim tawn cu. Cha chairman nih kha tutan cu tutan si hlah eh. Agenda pakhat ah voi thum dirnak nawl kan pek hna ti khi hei si seh law. Voi khat nan dir ah minute panga na duhnak na tlinter lai. Caan upat nai zuam lai tiah cha chairman nih order a chuah. A kan hruaitu si ca kan zul hau cu aw. Mah kha nai tinmi a tlin lo tuk phawt i agenda na chuahmi maw zeidah zeidah nai ṭanmi a tlin lo tuk phawt i mu hawi dang minute panga timi pahra dir duh. Pathum lawng na dir la timi voi nga dir duhmi kha hawi pasal a tluk lo bakmi a fim lomi. Ka za ngai ko mirang holh ka thiam ngai ko ka pasal ngai na ti zongah Pathian mithmuh ah nawl a zul lomi na si cang cu. Khrihfabu damtertu si lo buaitertu. An ti ning te zul kha pasal rian cu. Mu ka ta kan nun kan cawng lai phungchimtu ah ngan pahra a me 12 ah zeidah kan hmuh? Mi cu a kaa chung a chuakmi bia nih upatnak a pek. Na kaa chung chuakmi bia nih hin upatnak an pek khawh, an thlak khawh. Na mui an chiater khawh, thluachuan phi khawh. Asinain mifim, mipiangthar Bawipa ṭihmi hna cu a kaa chung chuakmi bia nih upatnak a pe. A fale ca a hmurka chuakmi hi cawn ding a tam tuk. A nupi ca a thlumal tuk cawn ding a tam tuk. Mipi ca a thlumal tuk. Hmuning a bimi a kan kauhter. A fim lomi a kan fimter. Biachim thiam lomi a kan chim thiamter. Sihmanhsehlaw mihrut cu amah chimmi bia le le nih a hrawh tangah a thlak. Evangelist pastor zong aw tutan ca ai chim sual a tla riu reu balo ai chim sual nan timi khi kan i chim sual si lo bia kan chimmi le kan veimi a tam tuk cang le mu Pathian duh lo ning kan nunmi tam deuh a kan thlakmi si mah khi mah khi thlak khi dawt lo ruang si loin tangkak cu cungkainak dingah sawh zachinnak dingah Aa chok lengmangmi mi hmursau cu biathli phuan hmang an si. Sihmanhsehlaw zumh tlak a simi nih cun thil kha a lung chungah a thuh hna ti. Phungthluk bia ngan 11 a hme 13 ah Khrihfa pa meeting hna mu thinhan bu lawi riangmang in nupi le va chimh colh viar ding si lo cu. Nupa meeting na lawi riangmang i vai na va chim viar ding si lo cu aw. Cu ruangah cun pei Khrihfa pa lawng nih theih dingmi le nupa lawng nih theih dingmi kha an i chim viar le pulpit cung i secretary le chairman nih than hlan ahcun mi nih an theih viar lengmang cu. Keimah nih ka tonmi tam tuk cu ka hmuh cu. Hi bantuk Khrihfabu dang kho lai lo ka ti. Sihmanhsehlaw ti mifim cu Khrihfabu buaibainak le ṭhatlonak mi sin an chim lo. Innchung kawlkar nupi le tlamtlin lonak va le tlamtlin mi an chim lo. Khrihfabu buainak mi an chim lo. A lung chungah a thuh hna ti. A herh bak lawng a chim cu. Cu mifim rian si ti si. Nun tampi cawn hau. America ram hi ka ti tawn cu thlualam si lo ai ve si lo. Keimah ai ve ka si ka nu thlualam ka pa ai ve si. Keimah thlantlang ka ṭhang. Thlualam le ai ve si lo ka zawn hin fim te nunnak hun sang burbal lo tuk mal tuk nun ding si lo. Kan hawipa cu thla cam tuk hoi le a au tuk nak ah hin din te cam zong Pathian thei ko cu. A au tuk lo ma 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 amah thazaang neihnak a va si ko nak khan thawngṭha kan chim tikah nem te chim khawh si ko nan kanmah lei kam i thazaang kan lak ve nak ah kan au tawn. A sang cu kan au kho lo zong um ve. Cu kan hawipa cu a au tuk lawmmam le din deuh zong cam thiam an nu nih thloh lengmang din deuh cam ti tikah keimah thazaang laknak si ti. An innpa nih an celh ti lo. Palik an auhuar cu tuk. Zei thla na tu an ti le thla ka cam ti. Zei din deuh na cam kho lo ma ti le ka ok rak cam la ti tuk. Le khat khan thil kha mu. Kan hawipa pakhat cu Thiang Thlarau i phuang ti ko selaw a si taktak mi cu ramdang American a si lo. Zinglei nazi pakhat tiang bak an ṭhuat. Tur cawl ciamam le aw Thiang Thlarau i phuang ti si ko. Ai phuang tak ko la cu kha. Hakha Thlantlang si lo Mirang pawl an tam tuk cu aw. A thaizing ah biakinn an luh hnawh hna le zeithil nan tuah zanzan. Nan pawngkam hi vialte itmi nan kan thei lo maw zeithil nan tuah? An ṭhut cang hna cu. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau ti zong ah hin aw vawlei a si rih le theihthiam hau mi tam rih cu. Zinglei pakhat tiang la zeitin a si khawh la si lo maw? Thaizing thawk in nan biakinn ah nazi phar cung nan um kho ti lo lawn chuah piak hna cu. Zeiruangah hi thluak hi khuaruah khawhnak ding ah Pathian nih a kan pek. Ning lo le cang lo kan tuah tuk ahcun kan pawngkam dang rem la lo. Thiang Thlarau fim tuk kan fim ve hau cu. Nun tampi cawn hau cucaah kan upa pakhat cu ti lai lei ah mu mifim bak cu an bochan bak mi Thantlang khuapi ah bu te tuai ti a hmang tuk le ka ngaih ziar le ka holh duh lo. Cun a nupi kha a soi lengmang a duh tuk ko dawt tuk nak khin ti capo a sei lengmang ko cu. Kai tuar ti lo cu kan inn chungah kan inn cu lianpi le khat nak ah nan ka leng cu. Upa pi nih bu te tuai le bu bu pi cal nan timi zik si hong ka chim tu tiah capo biatak amah cu ṭhu ve ko cu. Baptist pi maw bu bu pi cal nan ti maw? Hi living church bu member tlawm deuh tla bu te tuai nan ti ti min tuk kha ka tuah ko cu. Vancung ah bu te tuai le bu ngan pim lo. Hi bantuk tuah ding si lo. Nan ti hna cu an thinhang lai ti ding si lo ṭha lo. Vancung ah khin vawlei cung i bu len ngai ṭung i vancung ah hi cem si khawh si hi pianthar lo ahcun mu Nun thiam lo ahcun fak bing ka chim tikah cun nupi le thangchiatnak nupi le tlamtlin lonak mi hmai chim va le tlamtlin lonak mi hmai chim cu fim lo ngai te si aw. Mifim ca lung chungah a chiat in lak ahcun ani a lau tuk mi kha a hnu ah lakphak ti kan dinnak ah a sia chum nizan cu keimah bak na ka ṭhuat ti lo ṭhu e na chimmi ka lungtling lo tuk nain kan ti duh lo te bu te tuai ti na hmang tuk amah cai thaw le ti nai ah Thlantlang khuapi pastor vialte tonnak ah ni upa mifim si tikah pastor salon ah an sawm ve cu mu. Bu te tuai kai ti sual ti le living cha ti pastor pa pakhat nih bu te tuai na ti mi na chim duhnak van chim ta ti le a van ka sawh bak ti cu ka holh ngam lo ti ka chim bak ti la lo ti cu an nih ti ning ahcun dachat nak ma bu te tuai ni ti hnga the ve hlah mu. Khata khan biachim kan ralrin lo tikah mi lung a ngaihchia tawn cu. Mi nih kan ṭhuat na duh mi maw? Duh hlah. Mi ṭhuat hna hlah. Mi nih soi na duh mi maw? Soi hna hlah. Minung tampi hi nun tampi cawn kan hau. Mi pakhat kan nih kei cu biaknak le aa zuam ngai mi ka si tiah a ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a lei kha uk khawh lo ahcun Cu a biaknak cu pakpalawng a si, amah le amah aa hlengmi a si ti. Jemangan pakhat mi 26 ah Bible ah fiang lo. Asinain keimah nih ka chim si ahcun biaknak le kai zuam ngai ko tiah na ṭang ngai ko nain tahchunhnak ah rianṭuannak ah Khrihfa upa lawngte panga paruk nan vote sinak hmun ah na nun zohchun awk tlak lo mi thintawi pa, biaporh pa, mi kong ceihmang pa na si ahcun Pulpit cung biaṭha vialte na lim zongah na hawipa an theimi pakua pahra nih khan ah a chim ve sawh le si ko cu rian kan ṭuannak a si kho lomi minung sin in ti ko lai. America ram ah Khrihfa pa pakhat nih bia ka ruah cu sia chum ti le hawi ti le kan nih kan nih kan rian ṭuannak cun Khrihfa upa ti um lo pianthar zong um lo ti zeithlen na chim duhnak ka ti. Annih kha Whole Food timi rian an ṭuan cu. Sau deuh a ṭuanmi paoh nih khan ticket kha computer hong chuak le a hmeh ning le a zuh ning an thiam caah a fawi taktak mi an ṭuan. An hnu lutmi pawl cu an thi lawng an cei tuk ah thin tim. Pakhat pa kan hawipa hna cu Kawlram ah cawnnak sang bak mi si aw. Luka ti can chim duh lo le a harmi lawng te kha annih cu an rian bak nih khin control tuah bawt zong nih zoh an a tuah ding an thiam tuk mirang hi mu. A cei tuk nak ah han puan hi zan ah ki han ti puan hi ka cawi kho bak lo ti. Cu tuk bak cun ka cei ti cu. Kei nih ka timi cu cutin an um. I chim ding pe si cu hitin hitin na hme lai fawi deuh nai thim ve lai tin na tun chim ding pe si cu ka ti lai cu ruang sin cu ruang cun cu Khrihfa pa ti um lo pianthar ti um lo ka tim pe si cu a a mo a thiam lo paoh thi deng mang i cei taktak i tuan si ti cu a olmi ka fawi taktak in ṭhut bu ne huam. Cu bantuk mi piangthar nih cun cu bantuk mi zertiang le miṭhalo nih cun miding fel hna co dingmi cu zeitik hmanh co kho lai lo. Pathian thluachuah timi hi kum li nga men na zoh lai lo, kum hra kum hlei nga na zoh lai cu. Pathian dantatnak cawnpiaknak timi hi kum thum li na zoh lai lo, kum sarih kum hra kum hlei nga na zoh lai cu. Kan Kawlram history a pem dih khi kan thlan zongah Pathian dantatnak timi kum khat kum hnih men ra ra colhmi zong ve sang hmailei chan i rawhnak timi hna cu fanei khawh lonak Pathian dantatnak te hna chantawinak te hna cu bulte thi col si lo. Thluachuah timi zong hmailei na con lai cu. Na fale hi high school an van graduate hrawng an thluachuah zong na con lai cu. Atu lawnglawng na zoh lai lo cu. Hi ruang daw ai thupmi thil a hmu har tuk ee vancung pennak he an hmu kho lo ee ka ti cu. Za Peter Kobling nih zeiti Sia chung vancung pennak hi ziruang dah kan pem kho hnga lo tunai te lawng minung tlawmpal te lawng kan pem fawn. Pathian nih ma thu le si hnga ti cu. Ni sawm li rawl voi hnih ulmi si. Thiang Thlarau nih khuaran a mawngmi pa si. Kalaymyo ah zuding zuding pawl vialte cawnpiaktu a sersiamtu ni saw rawl ulmi vialte training petu si cu. Kum 19 Pathian ka bia i a rian ka ṭuan i vancung pennak ka rak pemh lo caah ka re a thei tuk i nai tein vancung pennak ka pemh ciammam i Pathian biak a fawi khawh ning hi zaang a dam taktak zei thlai law motor kum khat lawng kan mawng ahcun kan i pah sual lai ti kan phang lai kan re thei tuk. Kum 20 hna kan mawng ahcun phanat dan bantuk dawh kan thiam cu kha bantuk si ve cu. Jesuh Khrih nih sual huat tiang in Bawipa kan kawl, toidor nun nei tiang in Bawipa kan kawl i Bawipa nawl ngai tiang in kan kawl ahcun mu e kha. Toidor nun a neimi nih co ding kan co. Ngaihthiam nun a neimi nih co ding kan co. Tukforhnak teitu simi nun cu kan co. Bawipa nawl ngaimi thinlung thiangmi nih kan co ciammam cu. Sual hi kan hua tuk cang le kan chunglei nun ah hin aw zartian hi kan hua tuk cang le amin mana thiang thlarau nih ukmi kan si cang tikah cun motor lianpi kan ke lei kan kut i kan mong i kan duh kan um bantuk si ko cu. Nun timi fawi tuk vancung pennak tu a chia nan re thei tuk. Hell an tla lai lo nan nan re thei tuk. Vancung pennak na pem lo ca cu. Kan hawinu pakhat nih chimmi cu khual ka tlawnnak ka chim tawn ṭheo. Jem ngan pakhat mi 26 ka ti kha mu. Kan hawinu kha tette khang lengmang i a mitthli tla lengmang. A hawinu nih timi sia chum a chimmi ngaih ka duh lo khuam lo ti cu. Zeiruangah ka ti le rian kan ṭuannak ah nu pakua kan um ti nu nu lawngte pakua. Team leader zong si lo. A zia kan cel bak lo mi si ti tuk. Tete khan a mitthli tla lengmang cu kha. Mi pakhat khat nih biaknak lei kei cu kai zuam ngai ko a ti ko lai nain a hmur uk khawh lo ahcun kha. Nai ṭah siak zong ah a theitu dawh an ni chuak tuk cu. A ṭap sawh ve le si ko cu. Kan hawipa pakhat cu Pathian nih hman. A sin um nu an sin um timi nungak nu nih a ka timi cu sia chum ti hawi ka ti le a chimmi khi kei ka ca cun ngeih ka huam bak lo ti zeruang ka ti le kum li kum nga kan um ti hna le rawl va khat chum zong a duh lo ti hmun phiah zong ai tim lo chum ciami lawng ei sikan le ai neih ter khoi ti cu Cucu a au khuang lengmang le mi zong nih thleng ko la cu kha. Asinain a um timi nun a hmutu nih au so village a ngeih in duh ti lo. Biaknak le kai zuam ngai ko na ti zong ah hin aw na zian theitu ca cun phen tu bak na si la. A lei khun in Khrihfabu le bang cun kan tlawm tuk cu aw. Meeting tuahnak na tlabul bal lo tuk i bia chimmi pawl mi lungfahter zong zeirel lomi pawl caan upat zong thiam lomi pawl na si ahcun Khrihfabu an in theih pet la ningzak tuk si kha. Nun tampi cawn hau. Pulpit cung i kha nai ah kan nu kan hawinu pakhat nih a mui zong ka hmu bal lomi nih a ka chawnh cu ka hmu ka hmu ṭhiam lo. Kan pa cu ti. Pulpit cungah bia van chim ah a thiam khawh ning khor si ti. A nupi nih ka celh lo ka thi cang lai ti cu. A ka chawnh a ka ṭah hnawh cu. Ka chung le lai len har tuk le tangka an har tuk kan pa ka chung le tiah kuat duh bak lo te. Amah thei lo fang ko hra zong lo zong a ka sik tuk ti cu. Mi hrut bak si ko cu ka bantuk pawl cu. Atu zong ka phung chimmi rak ngeih ve ko la a ka tlaihchan tuk ca. Van hong kho lo ti ka duh tuk le kan nih cu hung khuise au kho ding kan si lo cu na phung chim ka ngeih tikah hung khuise kal hna nai man nai fa sa fuan lo ti. Kan Khrihfabu nih sawm ding si ti an in ceih le YouTube chung nai man lo nak kong kha na chimmi an thei le an in sawm ngam lo ti. Tukum hna cu kai man khel cu zei ti hmanh in kum vui lei hmanh ah tu tuzan lawng hmanh ah hi nai man lo tuk le sia chung kum vui cu Khrihfabu zong nih in sawm ko lai nain ar zuatnak kan um le kanmah ca khi ni khi khi ka khi kan in kan in booking a ha mon ti ka let dih hna lo thlacam ta hau. Kum vui ca hum khusi a ka sawm in tam tuk le tu hi Khrihfabu an ting te la lo ka timi si. A ruang cu Laipa pawl nupi dawt an thiam lo kho tuk a thiam in tlawm ti rua. Lainu zong nih vale Pathian thiam lo tuk vale dawt an thiam ve lo ka cawnpiak an hau ve cang cu kha. A thiam lomi kong kan chim hi a thiammi kong kan chim lo hi aw. A cheu cu a zapi te na kan ti ti an rel hoi la le mu tha lo cu. An nupi le an dawt hna lo selo an dawt tuk ko hna an thiam lo. An strict tuk. Pakhat nu le bang cu kan pa hi rianṭuan a ṭhawng bak ti cu. Atu ka chim kai tim lo mi pi hi a pial min nan mah lakah nan tor la sala ti nak si. Ka ka chim thazana ka chim tiram ku seh. Thing a um lo cun mei a mit. A thli tein chim dep mapnak um lo nak man si ka dai ti. Phungthluk bia ngan 26 a hme pakua lah. Mah vial zei si hleng lo i pastor te an ṭhatnak rel cawk lo phil piak i an palnak pali nga te i cinken peng timi kha ah fim lo ngai te si cu. Kei zong ka ti tawnmi cu pulpit cung na si pani na phung kan chim cu aw pakhat cheu na a ṭhami vialte an kan phil piak le dawh kan i palmi pali nga te ti bak an i tlaih cu aw. Hi bantuk hmuh ning a bi pawl thluachuah nan hmu lai lo ti. Ho kan ngaithiam pa ve sa. Cucaah mah hna zei si lenglo lo kan kan Khrihfa pa Paul hi cuti soisel mu. Khrihfa pa zong he chit soisel bantuk kha mu nan hmang lai lo. Khrihfabu pakhat ah an Khrihfa pa pakhat a ka dawmi nih a ka chimmi cu sia chum kan Khrihfabu kan kuai te lai ti ka ruah ti zei ruang ah ka ti. Kan pastor nih ti tukum ca ni le ni khi tla hna selaw ni ni khi chuak ding in kan tuah la ti ti. Ah nan ra la lo ka bantuk pawl cu. A rau lo rau lo. Cu ban ahcun cu pa nih cun a chuakmi sinah ka chuak ve la ti. Zei ruang ahcun ka theih tuk cang ti kan Khrihfabu hi. Kha bantuk nainganzi leihnak umnak ah a dam kho lo. Mi kong ceihnak um ah dam kho lo. Thing um lo cun mei mit ti. Siknak um lo ahcun asa kong i ceihnak um lo ahcun siknak a dai um lo. Kha ruangah a ra lo cuka Khrihfabu zong cu kanmah American ram an kuai. An kuai lai ah hin ka theih ko in ka chawnh. Thla rak kan campiak ti ka cam la lo ti ko. Bantuk cam phung si lo. Cam duh lo. An kuai thotho. Ziang kuai lai te kha bantuk tuah phung si lo te. Khrihfabu chungah kong i ceihnak um tuk ahcun zeitin meh dam khawh la? Mi kong ceih hlah, nan in ceih na duh ve lo kha ti cu. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u ti. Efesa ngan pali me 29 ah bia nan i ruah tikah mi ngaihchiatnak ding ka man chim hlah. Na fale ngaihchiatnak ding chim hlah, na va ngaihchiatnak ding chim hlah, na va ngaihchiatnak ding chim hlah. Mi ngaihchiatnak ding chim hlah. Nangmah zong nih na duh ve lomi kha chim hlah ti si. Mi ca i san a tlaimi, a hermi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le ti. A ngaihchiami kha na aw an theih tikah an ca ṭha dingmi bia, na va ca thluachuammi, na nupi ca thluachuammi, na fale ca thluachuammi, na aw a theimi paoh an i lawmhnak ding bia kha chim law nangmah sinah kir ṭhan dih lai cun na zun lai. Mi ngaihchiatnak bia na chim na zun lai, vaivuan ding um lo. Kan tuahmi thil ṭhalo vialte hi a vaivuan ding um lo, na zun dih lai. Na tuahmi thil ṭha vialte na zun dih lai, duh nung hlah. Na dinfel lo ma na zun lai, na dinfel ma na zun lai. A theimi hna thluachuah vanluhnak a pe ding bia lawng kha hmang hna u ti. Na bia a theimi an i lawmhnak. Cuti si zeitindah kan tuah lai? Efesa ngan pali relnak 29. Na ka hi power nei caah Jesuh min thluachuahnak kan pek. Na cungah Pathian thluachuah tlung ko seh kan pa, kan nu, ka fale. Na ti lengmang ko ahcun na hmurka thluachuah caah khan thluachuah an hmu taktak lai. Kan hmurka hi a man thiam ahcun mu mifim mi hmanh nih pei caan ṭialmi ah Pathian Baibal si loin na hmur ṭap na duh ahcun mi ṭhatlonak bia chim hlah ti si. Na hmur i dawh seh ti na duh ahcun ngaih a nuammi te bia chim i zuam ti si. Biachim ai ralringmi cu pulpit cung nan kai hen dakaw mipi kan i lawmh tuk cu. Biachim ai ralring lomi cu kan ngaihchia ko cu. Nangmah zong kha na zun ko lai. Thing um lo cun mei mit oh wait wait wait. Mi ca san a tlaimi a si lah. Mi bia nen ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah. Mi ca san a tlaimi a thlumalmi bia, thluachuah ummi bia. An herhnak zawn te ngaihchiami lunglawmhnak. A hmu ning a bimi hmu ning kaunak a phunphun vialte kha chim i zuam hna. Phungthluk bia ngan pariat a hme paruk ahcun ngai hmanh u thil ṭha kha ka chim lai. Ka hmur in a hmaanmi bia a chuak lai. Ka ka bia ka ka nih biatak a chim lai. Biatak zeidah a si? Pathian Pathian bia, Pathian duhmi a ṭhami. Holh ṭhalo hi ka hmur ca fihnung a si. Kan hmur ca fihnung bikmi cu bia ṭhalo chim, khaini hmawm kuak zuk, zudin hi Pathian Thiang Thlarau biakinn zei kan rel lo a si pinah thaizing lei kan cawn te lai i kuak zumi khaini hmawmmi zu dingmi cu nan nupi le nan fala ca zong ningzak si. Nan van upa lai kum 50 hrawng nan phak hlan tiang cu nan taksa nih a tei ko ca khan an ṭhih hna lai lo. Kum 50 cung nan van rem ti lo tikah taksa der tikah kuak zu khaini nih a chuahpimi paoh kha an hong ṭhang na kutdong tiang an phan dih. Addiction timi paoh cu rian an van ṭuan lai i zeidah chuak te lai? Thikai, sichu tam taktak kuak nih a chuahpimi zawtnak chuak dih lai. Zu nih chuahpimi chuak lai, khai nih chuak dih lai. Na tar lei ah mi piangthar mi ngor. Fale nih ihkhun cungah cawm hau na si ti lai kha. Ka pa piangthar bak ka bantuk an thi tak cu. Kuak a zuk tuk nak ah. Hei tuak le kuak te hna santlaihnak nei lomi mu uico hmanh i duh ṭung lo. Zu te hna khani te hna uico pe ca an seh lan a fi. Nan ni tuk le nan mah lak nan um ṭhiau ṭhiau la ti ka ruah ko. Na fapa nih a hong ṭhang la le kuak ka hliai in ceh sal ti. Ka fa tuah hlah na ti ngam la maw zia. Na tuah mi duh tuah ko si ca. Nangmah nih kuak khaini na hmawm ka fa khaini hmawm hlah na ti ngam la maw na ningzak lo maw duh le tawng se ko sa sa. Zu na din na ri ka fa zu ding hlah na ti ngam lai maw a duh le ṭhua se ca an hremtu cang te lai. Ka experience tam tuk rel cawk lo ka hmuh cang cu. Santlaihnak nih lungzin na tuah. Thlacamnak, Bible relnak, biaṭha chimnak, nupi le thluachuah peknak. Hi kan kut zong hi nupi le fale cung kut chuannak khali sumnak si lo. Chim ah thaizing kan chim ti. Kan pum thiang thlarau biak hi pulpit cung hmanh ah kuak na zuk ngam ṭung lo. Hi kan kuak na zuk tin hi na tuah. Hruh cikcek si ka kha. Sual kan phaw hna lo, a zu min lam sual sual kan phaw hna lo. Keimah zong hi kuak ka zu lo khai ni ka hmu lo nan zu tama bak ka si. Zu ding mi zong sual kan phaw hna lo sanan na tei khawh ding hi nai zuam bak hau cu aw. Kei zong ka tei bak cu aw. Zu ding mi ko hi tu kei ka dawt hna cu zero te cun zu ding mi cu ah kan hru tuk lawmam le kan rim ruam nupi nih cel awk ṭhat lo cu. Kan khek nam le Khakha an tei khawh nak ka bawmh peng hna le tam tuk keimah hmang an lut ve cu. Zu tama a thi a molmi hi a zuai phiat mi tam tuk. Kha kha cu van chia cang si lo mu. Mihrut hmanh hi dai te um ahcun mifim ah rel a si. A hmur a cip peng ahcun mifim ah ruah a si ti. A hlan ahcun kannih zong hi kan i ralrin lo caah meeting te hna kan hmurka tam tuk. Zei hua a si lomi tam tuk chim kan hmang cu. Atu cu ka pem cang caah hin a herh lomi tam tuk chim hi mah le mah mualpho si ti ka duh lo. Ralring tein ka um le akhat le bang cu kan pastor nih ti ha siapa na hmurka tlawm tuk tam deuh bia van chim ve a ka ti cu khat. Ka ralring cu. Rak thiam hlan kha um le rak thiam hnu um cang. A thiam cia nan chuah lo caah khan a thiam lomi kha sual kan phaw hna lo. Thiam ding ah i zuam ve hau cu. Cun mu. Cucaah na rak hru i na rak i phorhlawt i holh fihnung a rak duhmi na si ahcun ti computer zeitluk na thiam zongah mirang holh a tuk i nai tuk zongah phorhlawmi na si ahcun Pathian hmai ah a hrutmi na rak si. Holh fihnung nupi le ca zongah a ṭha lomi Khrihfabu aho ca zongah a ṭha lomi chim hmangmi na si ahcun Pathian hmai mihrut na rak si deh ai. Na rak hru i na rak i phorhlawt i holh fihnung a duhmi na rak si ahcun na lei kha i sum ti. Kai za ngai ko ne ti zong duh paoh biachim hmangmi cu Pathian caah mihrut. Ai phorhlawmi na si ahcun mihrut. Phungthluk bia ngan 30 ami 32 ah. Cucaah aho na si hmanh ah silnalh khawhnak lam zeihmanh na ngei lo. Zeicahtiah midang kha sual na phawt hna tikah an tuahmi kha na tuah ve ko ṭung caah nangmah lila sual naa phawt a si ko ti. Roma ngan pahnih me pakhat ah mi hi kan soi ngai hna le minung kan si caah khan keimah zong ka rak palh ve lengmang. Nannih zong nan rak palh lengmang ve ko lai caah khan a ngai ti mi hi kan rak soi hna tikah hin an tuahmi bantuk te kan rak tuah hmailei le kan tuah sual ve fawn te lai sual tikah khan tahchunhnak ah tahchunhnak ah nan pastor khi a palhnak kawl lo na hmuh ko lai minung a si caah um ve ko lai cu phung si van chia ta lo nangmah chambaunak van i kawl hmanh a tam tuk lai la na lon la cu ruangah na sin ngai thei cu cu nih a langhtermi cu i soi len duh hlah u hohmanh nan tling lo ti cu Ka nu hi ka thangchiat si lo, ka dawt tuk ka nu cu ka nu lo ka pa nih a kan thih tak cang le ka dawt tuk ka nu cu. Na duhmi paoh chim tuah khawh kai zuam lai ka timi si. Ka dawt tuk. Pathian in dawt, a changtu keimah nih kan dawt bik ka ti. Anih cu lai lei ah hin ka nu le ka pa ka pa nu lio ka va tlun tikah khan inn chung an a sisa ti an tammi a chimmi tam tuk cu aw. Ka nu hi a khi sang tuk ka pa nih le khi sang tuk. Kei nih le kha pawl ka cel lo tuk te ka nu le ka pa nan inn ah tlawmpal te ka um le hi ka thin a tur eh nan khi sang tuk ka ti. Ka nu nih timi cu ka nau zong cu bak an si ve cu. Nu le pa khi sang tuk mi cu fale zong khi sang ve cu aw. Ka nu nih timi cu ka fa kei cu ka lung a thiang le ti. Bia hi ka chim le ka hei chim le a dih ko ti kan chiah ka nei ti lo ti. Ka zoh le ka nu cu lai lei mi piangthar hi tin man um balo si ka ti. Ka nu hi tluk in thla na cam. Nubu president man chan chan na tuan cang le zia tluk na pem lo kho. Na ka chung chuakmi bia hi ka pa na khuachung a va lu ah zeitin thla um ti na tuak lu te. Na fale kan ca thluachuah ma um lo ti zong na tuak lo. Cun ka lungthiang timi hi a hmaan bak lomi si ka ti. Jesuh dah ti lo cu a lungthiang mi um lo hmanh. Ka nu ta kan na tuah lai lo. Hi nu cu mu na zai ti la lo bia na chim tikah ka pa ca thluachuah maw na fale ca thluachuah maw na tuak lai cu. Ka tak na chim ti lai lo ka ti le ka nu nih timi cu ah hi bantuk cu kei cu an kan cawnpiak bal lo ka thei bak lo ti. A si tak cu aw. Lai lei hallelujah lam peng mi dawh an van lawi le an dum kha vok nih a rak kalh pat cang le vok zeihmanh a thei lomi khi vok bo vok kiu ti le milam i ṭhuat thluahmah ko cu vok nih zei theih ti bang si lo maw Thumi thil hna hmuh har tuk ca ee vok nih ei minung man kan thi lo maw? Ngaihthiam ding a simi kha an i thawh chap bei le vok cungah bia ṭhalo vialte an lim pinah khin dakaw. An va kal ṭhan le inn neitu lam inn lam an fanh dih hna cu. Anmah nih chuahtermi si lo cawk kha. An vok nih ei pinah khan bia ṭhalo vialte an chimmi nih khan an cungah khan Pathian thinhang chin lengmang cawk caw. Vancung pennak pem ahcun mu ee nan vok rak hreng ne kha kan dum ei dih kha ti za ko cu thluachuah ding cu ai thupmi thil hi mi ngaihthiamnak phen ah khin um cu toidornak phen ah khin um cu leiba tampi batmi ngaihthiamnak phen ah khin um cu an hmu kho lo mi piangthar nih hin ziruangah ai thup ai thupmi si cu khata khan nun kan i pal ca mi piangthar nih kan co dingmi thluachuah kan sung dih. Cucaah pakhat le pakhat i soisel lengmang kha ngol u sih. Nan unau hna tlukrilhternak le sualnak chung i tlaktertu dingah zeihmanh tuah lo ding kha i zuam u ti. Roma ngan 14 me thum ah mi ngaihchiatternak ding, mi tlukrilhnak ding kha tuah lo ding kha nai zuam bak lai. A zuam in nai zuam lai. Hi mi hna nih hi hi mi hna hi a zungzal in an puar an hrang zungzal i an phun an zai i ti sorry midang kha an mawhchiat zungzal hna a sualmi kha an duhnak an zulh hna anmah le anmah kha an i thangṭhat i anmah duhning paoh in thil a kal khawh nakhnga midang kha heh tiah an fak hna ti. Judas a ngan pakhat me ruk ah Khrihfabu chungah in mu Bawipa ṭih lomi cu thil ṭha tampi an chuahpi ko nain Khrihfabu chungah big problem taktak hi anmah nih an chuahpi hoi cu. Bukuainak te an chuahpi. Ṭihnung tuk cu. Kha bantuk nih khan an zai lengmang. Kutthlir tikah Methlak tikah maw mi nih me ka thla hna seh ti tuah a palh riu an theihmi zong kha he ti an fak hna ti. Khrihfabu a tam tuk. Ka bantuk Khrihfabu dam kho bal lo. Khrihfabu ṭhanchonak kong hi ka chim tawnmi ah pakhat te van tel ka duhmi cu American pastor le vawleicung Laimi pastor vialte hi hong kan zuam piak deuh u law ka ti. Ai zuammi tampi kong kan chim lo, ai zuam lomi kong kan chim. Thla zong hi cam deuh ve, rawl zong ul ve deuh ve law Laimi cu kan pastor nih a kan len le thla kan cam piak ti kan duh tuk a tlaihchan tukmi kan si caah thlarau lei lawng man salon thinlung i hmu deuh hau caah van ṭang deuh ko law tiah hin pulpit cung ka au tawn. Member nih le pastor nih a kan leng lo timi hi zai tuk hlah u. Pastor te ca thlacam ve rawl ul ve law kan pastor na mui kan in hmuh lo nak sa hong kan leng tiah sawm ko hna. Lakphak dinnak te zong dasi man zong inn lam hla pe ve ko hna nanmah thluachuah si ko. Cun khuasak tintuknak ah pastor te an lungre theih tuk ahcun an thlarau zaw lai. Khuasak tintuknak ah lahkhah kong ah lungre thei lo tein chiah an hau. Kei ka duh ning lo an nupi lawng rian ṭuan hna hlah seh. An nupi nih hin Khrihfabu ca bak ah thlacam bak hna seh. Tahchunhnak ah mu na pastor na uar khawh lomi na neih sual ahcun uar khawh ding na dawt ding i zuam thluachuah na hmuh lai. Na pastor ca rawl ulh thluachuah na hmuh lai keimah dawh ka ultu ka theih cang cu. Cun American ram ah mu zum lo tu hmanh nih lahkhah tampi an ei. Lahkhah kong lungre thei lo chiah ding kha America ram ah hin zuam piak hna usih. An motor bill an inn bill vialte tlamtling te pek khawhnak ding zuam piak hna sih. Ṭang deuh ve hna sih. Motor zong America ram ah thlakhat ah zanga ruk te si ko Khrihfabu pi ca foi a foi te. Motor zong zero mali zong cawk piak ko hna sih ca. Hiti ka chim tikah phun dang ruat hlah. Kan nih khi kan khet worker Pu Lelbet tiang zero mali cawk piak dih an si. Ngaihchia tuk simi cu nai ah khual ka tlawnnak pastor nih bia ka ruah le ti. Kan nih Khrihfabu cu ti. Biakinn cawk kan i tim le tangka he un ti le crusade tu zong duh lo ti cu. Vawlei cung ah si kho lomi pakhat pa nih a ka ti ve amah nih cun a chim hoih le ti. Love ki pek zongah tam deuh an duh bak lo ti. Pel ti lawng an duh ti. Hotel hlan piak zong an duh lo ti hui cu kha. Cu tluk cun a pemh ko lomi zong um ve cu. Zeiti hme tu ding tu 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 lo a keu ding lo hi cu. Pakhatnak Khrihfabu nih le love ki an pekmi tam tuk le zeiruang dah timi nan pek hna ka ti tikah hi ti mi kan pek hna nun thluachuah tam tuk ti ve cu. A pemmi le pem lomi kan um cu a cu maw? Khati khan thil um dih caah nun tampi cawn a hau, tom tampi cawn a hau. Pastor te kha nan lawmhter hna ahcun an ṭang ve lai. Le kan nih le bang khi mu telephone a ṭha bik cawk piak dih si. Khi benefit tampi um rih. Keimah kai pum lonak sau tuk cang. Phunglonak ca ka chimmi si lo. A luan ciami kum nga pa wan cin hrawng hna khan CBC USA ram chung an chera che ka lu yi a tam cem hrawng hna kan si peng cu. Khi tluk sak tin tuk har mi a. Kan pastor an mit hmai hngal cu. An i lawm an ṭang ve. Anmah le si khawh tawk in. Anmah zong an i lawm ve. Mipi cungah an i lawm ve. Mipi zong an cung kan lawm ve. Khata khan family pakhat kan si ṭan ci hau cu. Pakhat le pakhat dawtnak kan i kawlpiak cio cun Khrihfabu dammi kan si. Kan Khrihfabu zong zei kan si ṭung lo. Evangelist panga kan chuak cu. Bible degree pahnih a lami pastor a ṭuan kho colh ding khi an tampi khi khi. Hika bak i degree lami zong lai le la ciami zong tor cu. Kan pastor zong vawlei cungah Laimi pastor ah upatmi an si ve cu. Khate khan alam kip in mu khaka rawl kan ul tuk ruang si. Ka fapa Silo te pawl cu mu Aaron te pawl. Kha bantuk an chuak dih cu kha. Kha bantuk si nan duh ve ahcun nun tampi rak cawng. Pakhat le pakhat i lawmhter cio kha rak i zuam lo mu. Cucu Bawipa lawmhter cu. Pathian cu na mawi khawh ṭung lo, na lawmhter khawh la. Na pastor man na lawmhter khawh lo, Pathian na lawmhter khawh la lo. Evangelist cheukhat zong hi oh kan pem hlan ah cun kan si ko lai ho paoh. Mah Khrihfabu hmanh i ai tlum tla kho rih lomi member hna khoika hmanh a la lomi bantuk pawl a si kho la lo cu. Umnak Khrihfabu he ai daw lomi hna Syria cun ka kha an cawnpiak hna mi nih san vancung pen ah an pem lo tuk rih tinak si. Caah nun timi tampi cawn a hau. Ka pastor nih ka daw tuk se ti na duh ko lo maw? Duh. Pastor daw bak mi na si lai. Vancung pennak ahcun Khrihfabu ṭha kawl si lo, kanmah ṭhat hmasat si. Pastor ṭha kawl si lo, kanmah ṭhat hmasat si. Miding kawl si lo, kanmah din hmasat si cu. Nangmah na ṭhat ahcun khoika poah na um kho dih lai. Na ṭhat lo cun Khrihfabu ṭha va kawl law na va um la le kum hnih thum ah na zia puang la zia puang la na si pa cu. Khual ka tlawnnak ah Khrihfabu pakhat cu an pastor kha Evangelist sawm a duh bak lo. America ah si lo ramdang ah. An Khrihfa mi piangthar vialte kha an ngaihchia cang. Thlacam i Khrihfabu ai rawkmi remtu si kha zuam lo bu chuah ni ti mai. An i rem rem an chuak diam ko. An chuak le kum thum tiang hrawng ah cun Laimi evangelist min thang sawm dih. An i nuam tuk. A kum linak hrawng ah cun an zia chuak le cu tluk a tlawmmi cu kuai ṭhan i tim tuak hmanh. Khakha vancung pennak pem lo. Khrihfabu ṭha kawl i mah ṭhat thleng lo. A a si kho lomi dawh kan tuah cu nan nih zong mu mi ṭha kawl hlah nangmah ṭhat i zuam cang. Miding kawl ti hlah nangmah ding hmasat. Ka hong lu ah khan toidor nun kong ka chim la ka ti le toidor nun mu. Hmur 20 lei khan kan van ra ṭhan cu. Cucaah cu Khrihfabu hna cu evangelist rem lo tuk kan ti cu cu pa tu cu amah le a tlaihchanmi in an chuahpi. A lai ah a tangmi pawl kha an tam deuh, a tam cem ah an tang. Pastor a ṭha bakmi an van lak le atu hi an biakinn a ṭhat ning le ai ai an Khrihfabu phungchim nomh ning an mak tuk cang cu. Ka ram mi piangthar tampi nih kan thei lo tikah kan pastor piangthar lo ti riangmang i chuahtak ding si lo cu Khrihfabu ca rawl ding ai rawkmi remtu ding si lakah cun kan rawk dih kan rawk dih. Ka ti chuahtak lengmang si ahcun a thimi rak thi na sa nungmi kan nung la ti si aw. Bible ning si lo Bible ning si. Nun tampi cawn hau tuzan ah hin hmurul kong ka chim nain Khrihfabu kong ah tampi ka pial le herh ruang zong si ko lai ka thei ve lo mu. Kha Salm caṭialtu pa nih cun a pemh tuk a fian tuk caah mi congoih a hmangmi kha daihter kaa zuam hna lai. Mi phorhlaw hna he mi ruamkaimi he cabuai i ṭhutṭi hmanh kha ka hrial lai ti cu. Bawipa nih a duh lo tuk theih caah. Vei mu, mi kong ceih a hmang tukmi ngaihthiam nun a nei lomi a lung a puarhrang pengmi cu nan chungah zawtnak pakhat khat a um hrim rak ka check hmanh. Mi piangthar zawtnak pakhat khat neimi na si lai cu. Ngaihthiam nun nei lomi ziachia tukmi pui thi tawi pawl cu nan nei hrim la rak check. Marka ngan pali re na 24 ah cun hi zong hi a chimh hna ti ho nih dah a chimh hna Jesuh nih nan theimi kha ṭha tein ruat u nan tah hna ning tein tah nan si ve lai i tam deuh hmanh chap nan si lai ti mi na soisel lengmang mi hna hi a vaivuan ding man na rel ṭha tein ruat u ti Jesuh nih cawnpiak hna na soi hna ning tein na cungah Pathian nih tu ve lai tam deuh hmanh chap na si lai ti mi soi ngam ding kan si lo Jesuh nih cun tlang cungah ni 40 zan 40 ral rawl hnu a hong ṭum i mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti. Mi chambaunak lawng hmu peng i mah chambaunak ai hmu kho rih lomi hi Evi le Adam lungput neimi cu kan si cu. Vancung pennak a pemi nih cun kan Khrihfabu dam lomi hi keimah ruangah a si ti kan theih. Kan innchungkhar khar ai rawk dihmi innchungkhar khar pa bik ruangah ti kan theih cu. Kan nu nangmah ruangah ti si lo. Kan pastor kan chat chairman secretary nangmah ruangah ti si lo. Eh mi piangthar vialte thlacam kan daithlang tuk ti ruangah. Vancung pennak nun timi cu mah chambaunak i thei. Evi Adam nun timi pennak pem rih lomi cu mi sualnak lawng hmuh mah sualnak i hmuh khawh lo. Adam thingthei ei hlah ka timi na ei dah ra. Oh, nupi na ka pek mi nih khan a ka pek le ka ei. Ziruang na ei mi nu rul nih a ka eiter. Evi le Adam lungput nei mi paoh cu keimah palh kan ti duh ti lo. Kan nu nangmah ruang kan pa nangmah ruang ah kan Khrihfabu nangmah nangmah ruang ah keimah kan ti duh ti lo cu. Innchungkhar kha kan rawkmi pa bik nih keimah kan ti duh ti lo. Ka fale nanmah sual si ti. Ka nupi nangmah ruang ah no. Kha midang kha va soi hna hlah u law nannih zong Pathian nih an soi ve hna lai lo ti. Midang kha sual va phaw hna hlah u law nannih zong Pathian nih sual an phaw ve hna lai lo tiah ti. Luke a ngan paruk a me 37 ah Ahohmanh a thiam cian kan chuak lo pianthar hnu nun cawn hau. Kei zong ka thi tiang ka cawng ko lai. Ka nupi sinah nun ka cawn chel, ka fale sinah ka cawn chel, mi sinah nun ka cawn chel. Perfect cu ka si lo ee. Zakhat ah 90% 80% cu ka si lengmang. Khi tang ṭum zong ka duh lo. Bawipa ka zaangfah, Bawipa bawmh kai peng. Ka tuah piak hna seh ti na duhmi kha mi va tuah piak hna ti. Hi Luke a ngan paruk a me 31 ah. Tahchunhnak nan chat men nih hin kan Khrihfabu ah mi vialte nih dawtmi sining ti na duh ahcun mi vialte a dawtu na si hau. Mi nih ka upat hna seh ti na duh ahcun thleidannak nei loin nan nih chung nan dam maw Bawipa nih thluachuah pe hna seh tiah mi hi na tuah lengmang ko hna ahcun an thinlung chung na um lai. Jesuh Jesuh cawnpiaknak si keimah cawnpiaknak si lo. Ka nupi nih ka daw tuk seh ti na duh ahcun nupi le daw bak mi na si lai ti si. Kha bantuk si. Ka tuah piak hna seh ti na duhmi kha mi va tuah piak hna ti si. Hi bantuk na pem ahcun aw hi hi America nih vancung bantuk si. Bawipa thluachuah hal lengmang hau lo. Amal mi maw kan rel a theih tuk hal lo na ka pek thluahmah ko cu. Vancung pennak na pem ahcun thluachuah si lo. A theitu a kan pek thluahmah ko cu. Cucu ni ka chim cang ka humlet phun hi ka pe ka pe ti lawng ren peng. Mi ngaihthiam zong i tim ve lo, toidor zong tim ve lo, Bible zong huam lo, thlacam zong huam lo, rawl zong duh lo. Nun zong cawn lo pi khin thluachuah hmuh luai mai kan duh cu takan ngah lo te. Na biachimmi kha i ralring law na nunnak naa veng kho lai. Ralring lo i chimmi bia nih cun amah lila a hrawk ko ti. Tahchunhnak ah phungthluk bia ngan 13 a hme pathum ah nan pastor hi mu tahchunhnak example ka lak bia. Pastor simi cu John pa ti zong nai tial bal la lo cu pastor na ti ko la cu. Phone a van in chon tikah hello hello ti ti peng ning si lo cu. Kan pastor tiah a thlum el tuk cu. Na nupi nih phone an chawnh kan nu ka dawt a ṭha tuk cu hello hello ti peng ding si lo cu. Cha chairman an chawnh chairman pa ai dawh tuk cu. Phone chawnh tiang cawn hau cu. Kei kan kan hawinu Indiana khan a ka tleichan tuk mi um le keimah mang in thluachuah an co bak ve. Kan van i chawnh ah hello a ka ti sual a lau tuk le siapa hong ka ngaithiam hello na si lo sia chum na si a ka ti. Le khan te khan phone chawnh ti kha cawn hau cu. Kan van i chawnh bak ah kan theih kan aw an theih bak in nupi le ai lawm ding in i zuam hau cu. Na van i chawnh bak ah na pastor ai lawm ding in mu. Pastor zong nih van chawnh ve tikah ai lawm ding in mu. Na van chawnh ve tikah anih nu nih pa ai dawh tuk cu. Phone chawnh tiang cawn kan hau. Mi tampi cawn kan hau. Kei zong ka cawng ve cu. Cawn hau. Na biachimmi khi ralring law na nunnak nai veng kho lai. Ralring lo i biachimmi cun mu amah lila kha ai hrawk ee tampi nun kan cawng lai. Bia na leh hlan ah ngai hmasa cuti na tuah lo cun na hru a si lei ah na lemi pa zei na rel lo si ti. Phungthluk bia ngan lei riat a hme lei thum ah tahchunhnak ah pastor khe chawn lo or chairman khe chawn lo an chawnh tikah zeidah a chawnh hnawh timi khi ṭha tein ngai law an chawnh ning bantuk tein ṭha tein leh i zuam ti si. Dubo na leh ahcun na chawnhmi zei na rel lo pinah nangmah lila kha nai hrawk ko ee. Kha pianthar tiang lawng a za lo hi te. Kan hmur hi thluachuah um tuk. Mi lawmhter khotu, mi ngaihchiatter khotu si. Na nupi caah a ngaihchiatnak a damter khotu le na hmurka a thinhanter khotu si. Cu ruang a sau tuk sual lai mu. Biathlum cu khuailiti bantuk a si. Nunnak ca thlum i pum ca damnak a si ti. Nan vale nan hmurka te hi dakaw nan nupi le ca damnak thlarau thinlung damnak ruahnak ṭhawnnak a pe khotu awthlum si cu. Na va ai thei ko na nain kan pa kan duh tuk kan dawt tuk ka ca na thlumal tuk ee. A thinlung a thlarau tiang a nuamhter khotu na hmurka si. Na fa thluachuah na pek a tlung taktak lai. Lai lei ah aw fasual deuh nei mi hna fabator fabakeu ti hna hmang kha aw mi chumpur pa ti a si kho lo mi kan tuh cu thluachuah pit a cheu leng cu tangka ting nga ni choi ani choi le koi duan si ko nan an cham kho ti lo le inn lam ni fan ta cuai men ngam cu an choi hna le kan dot chiat nak ve lak di cu ka ti tawn cu a thu thong rang ka choi na choi hna ning la an ka cham na cham lo ka khiar lo zeiruangah hmailei ah thla ham zia ka thiam tuk cang sung si lo hmailei thla mi ngei thiam tluk i ṭha mi lo a cheu cun na ka cham kho lo na her lio kan choi an i that dih bang an i vulpam an choih hna lei ah chiatsernak kan lawi cu bet lo vialte an chim manh cu hla lio na thei ko lo maw Malaysia kal pawt lio na kha a tu tu chin hnam cho tu chin i ai chem ko lo in tleih hnam cu Pathian a huat cemi si kha dinnak kong ka chim ah ka chim tawn mi si cu Pathian a fi cu Ruat setsai lo chimmi bia nih cun nam chunmi a chumh a chunh. Sihmanhsehlaw mifim pa lei nih hma a damter. Phungthluk bia ngan 12 me 28 ah. Tawi si. Cathiang nih nangmah an vualpamtu biachia cu keimah cungah a tla a ti bantuk khan a si lehlam ti. Roma kan lei nga mi pathum ah zeicahtiah Khrih zong nih khan amah zawn lawng a rak i ruat lo. Cathiang nih nangmah an vualpamtu biachia cu keimah cungah a tla. Mi cei ko cei ko in ngei na chiatter mi khi vai a cheu cu mu minung na uar lo nawn mi vai oi pa ko a kan eng tuk ai ti na hmang cu na luat la lo na zun la kha kha Pathian um taktak lihchim ngah lo zaktian ngah lo Malaysia na America lihchim kan phak phun khin a ngah lo cu na zartian man na zun lai mi na ngaihthiam lo man na zun lai na ngaihthiam man na zun lai pekchan nun na nei man na zun lai na pechan dulu na zun lai hling na tu misur ke phung si lo bia chim na hmang na fa bia chim hmang ko lai minung tampi kan piang thar pian thar lawng a za kan dil ni mam ni mam Laimi kan i tap mi ka thei tuk cang ruang dawh ka chim mi ka nolh peng cu ziruangah chim ding ka thei lo bia si lo chim ding hi 2022 chim ding hi a khat bak in kai chiah mi ka chim duh lo Bawipa nih chim hlah ti ca Evangelist pakhat simi nih chim ding cu zia a rel rel cawk lo te kan nei Bible pakhat kan rel ah pei tam tuk sermon rat cu Laimi kan i tlam mi dah si kan zia pei thleng kho ti lo cu kan zia pei ṭha lo tuk cu kan thim mi tawi tuk cu kan i uah fei tuk kan ṭhalo kho tuk cu ramdang in mi sa chairman pa nih a ka chawnh a secretary pa hmete a ka crusade tuah lam ah ka sawm la tin lakah an Khrihfabu meeting an tuah i khi ka sunghnak kong ka chim minung an ṭha lo tuk le mu pakhat nu nih khan an Khrihfabu ah thawngṭha kan chim hna la ti a nawl hna le an duh lo kha a duh lomi pawl nih khan sa chung America ummi kan sawm la an ti le a duh lomi phoi nih khan eh a rak duhtu phoi nih khan an ka duh ve lo keimah khan ka uar lo uar lo selo ral an tho ko cu kha cu pa nih cun a van ka chawntu pa nih timi cu kan Khrihfabu na luh lo cu si kho bak lo thla ka rak cam peng la ti zeitin thla si ka ti le mi piangthar mi ṭhalo na timi an kan Khrihfabu ning pin kan kan zaten kan i tel dih ti mi piangthar mi ṭhalo mi thintawi mi bultan na timi ah hin kan Khrihfa pa zong kan si viar le nangmah lawnglawng kan in herh tu ti ku nan meeting kan tuah le na sung ti kei nih ka timi cu ka sung si lo Satan nih hin nan Khrihfabu chung ka luh ding hi a ṭih tuk a celh lo cu ruangah kha kan tuahmi si hi kong hi tette khan ding tam tuk ka nei ka luhnak paoh Bawipa nih thluachuah pek a duh caah nun zia lawng tein thluachuah coter duh caah ka luh khawh lo bia si ee rak hngak deuh ko u Bawipa nih in ka on te lai ka timi hna tam tuk a hnu ah kha bantuk ka khualtlawnnak tam tuk cu nu pa nih kan in ceih le na sung an ti mino nih kan pa nih ceih sung sung si rih lo ee Bawipa nih in ka ong rih lo hngak rih u ka ti ka van kal an mitthli tla lengmang cu atu zong ka luhnak ding tampi men ka ti lengmang cu kha ka van kal tak si law nangmah an vualpam tu biachia cu keimah cungah tla ti mi pakhat kha ṭap ko ngei na chiatter ka tei tiah nai ruah ka lei khin na zun lai Fachim ngai lo na zun lai. Thinlung zawtnak na zun lai, ngaihchiatnak na zun lai. Na thei lo ma? Minung tampi hi khua ṭha tein kan ruat lo. Mi lungfahter tuk te hna, tangka kong hi dinfel lo te hna mu, a ṭhat lo khawh ning khi a hang kha taktak mi. Nupi le ngaihchiatter tuk te hna, va le ngaihchiatter tuk te hna, zun bak nak cu. Mah minung hawi Pathian mui sermi minung Khrihfa pa pastor zong sia mi ngaihchiatter ve lo ding mah zong mi nih ngaihchiatter ve hlah na zun lai cu mi cu a ka chung chuakmi theitlai in a khim tawn a hmur in a chuakmi in cawmnak a hmuh lei nih thah khawhnak le nun khawhnak a ngei ṭhawnnak a ngei cucaah na biachimmi theitlai cu na co a herh lai ti Phungthluk bia ngan 18 a me pukul ah kan hmur cu thluachuah um ruangah cun pei mi thluachuah kan pek hna le thluachuah an co taktak cu. Mizaw thla kan cam le Bawipa nih damter taktak. Mi fa chim ngai lo tukmi a lu cungah thluachuah kan pek le chim ngai cu. A langtlang in phone kan chawnh hna le zu hna nih phiat cu kaa ṭhawnnak nei cu. Paul nih a kan cawnpiak bantukin Pathian rianṭuanmi cu an rianṭuanmi cawm hna seh ti. Tahchunhnak nan pastor zeiruang lam i cawnpiak khotu si. Alakan si ṭung lo. Vawleicung pastor vialte evangelist vialte hi fawi direk an si lo. Kum tam tuk an cawn hnu ah khin mipi cawnpiaktu an si. Kha bantuk khan an i cawm ko lai. Thazaang rian ṭuan ti lai lo. Mi cawnpiak an i cawm. Kan i zong thawng chim kan i cawm. A si awk si. Le hika han a chimmi cu mi cu a kaa chung chuakmi bian a khim tawn. A hmur in a chuakmi in cawmnak a hmuh. Lei nih thah khawhnak le nunnak a ngei. Ṭhawnnak a ngei ti. Cucaah na biachimmi theitla cu na cohek lai ti. Le phung ka chimmi nan ngei tawn cun nan theih ko lai cu. Bawipa Jesuh thahnak ding kongah Judah mi hna nih an buai tuk. Hi pa thahnak, hi pa thihnak ruang i dantatnak cu kanmah cungah a tlung ko seh tiah Judah mipi vialte an au ku cu. Bawipa nih aw Hitler pakhat hmang in hman dawkaw 6 million Judah mi thah ko hna cu. Bawipa nih a bawm nemam hna lo. A tomtom in a thahter hna le Bawipa lungtling thluahmah ko cu kha. Kha lawng si lo Bible mun dang ah Judah mi ral nih a tomtom in Pathian a thahter hna cu. Eh? Anmah tein pe chin ser cu. Na fa cung bia ṭhalo chim ti hlah. Na va chung a chim hlah, mi cung a chim hlah, a tlung taktak la na cei da. Kal lei nih hin thah khawhnak le nun khawhnak ṭhawnnak a neih caah na biachimmi theih tlai cu na co herh lai. Na va cawnpiak khawh lomi zong kha Jesuh min thluachuah pe peng ko ca. A petu nangmah kha Pathian nawl ngai ca, na zia ṭhin ca, Bawipa nih thleng khawh lo nei lo. Na hmur power nei. Elisa kha lu kawng mi si le Bethel khuang phak tikah siangpahrang pahnihnak ngan a ngan pahnih me 23 ah zeidah kan hmuh? A hon tikah cun ngakchia 42 nih lukolh pa hong kal to hong kal to del Elisa he aw Karmel tlang lungkua mi si lu kawng mi cu kamah bantuk nek he su ve lo. Pathian thlarau nih umpi cu hu dolo tuk cu. Ngakchia 42 lukolh pa hong kal to hong kal to an ti le aw a thinhang ti kan zong thinhang kan nei ve cu. Kan thin a han bu bia kan chim cu ṭihnung tuk ve cu aw. Zeiruangah thla kan cam hna pemi zawn dam cu. Khuachia kan ṭhawl ah pei an zam cu. Thinhan bu fak tuk bia kan chim an cah ṭihnung tuk. Kha bantuk kan Pathian bia kal cu a thin a hang i ti a mer nawn i Bawipa min in chiat a ser hna ti. Ngakchia 42 cu vom pahnih an dai a ei dih hna cu. Kan ka power nei. A lei khun in Pathian thlarau nih hruaimi kan hmurka cu power nei tuk. Na ralring lai. Na va cung nu bia chim hlah. Na nupi cung nu bia chim hlah. Mi cung bia bia chim hlah. Na zun lai. Bia ṭha na chim lai cu kha. An lei cu thihnak can tiang a si. An ka nih hlennak bia chim i rem ngai nih chawn cio sihmanhsehlaw an lungchung cun pakhat le pakhat i foihnak ding khua lawng an khang cio. Jeremiah ngan pakua relnak pariat ah hi thil hna ruangah hin dantat lo kum hna hnga maw? Jeremiah ngan pakua mi pariat. Hi miphun hna cungah phuhlam lo kum hna hnga maw tiah Bawipa nih a ti. Nan nih chung nan dam maw ti kut i tlaihter i mu i zoh te se meeting ah ka ṭhuat te la. A chungah ning lo le cang lo khuaruat mi pawl Khrihfabu buainak chuahtertu kut tlaih vial i phezir ngang i mu mithmai ṭha tein nan dam maw ti ṭung lung chung i mizir tiang mit ṭhalo pawl kha Pathian nih dan kan tat hna la ti dan kan tat la fachim ngai lomi ne in an ṭhuat te la accident tonnak an ṭhuat te la thinlung zawtnak thlarau zawtnak an ṭhuat te la cu hiti hin um thei lo alpha mi sual ngam hnga vawlei cungah hin Humei dai thla ngam hnga. Jeim an pathum me pakua zei ti kan Bawipa le kan Pathian a simi thangṭhatnak ca kan hman i minung mui eh, Pathian mui sermi minung thangchiatnak ca hawi thangchiatnak ca kan hman fawn. Bawipa thangṭhatnak kan hman mi kong thi dengmang Pathian duh lomi cehnak kan hman a cheu khai in hmawmnak kuak nan zuknak zeidah zudinnak kan hman fawn. Thianter ding thianghlim te tuah ding si kai. Thangṭhatnak bia le chiatsernak bia kha nan ka pakhat chung na chuak. Pathian nih a fimi kha nan tuahnak chih thlacamnak le nan hman fawn chih. Ko le ka nau hna hitin a si awk si lo. Cer pakhat chungin tilum le tikha chuak ti bal lo. Ku le ka nau hna theipi kung nih olive thing a tlai bal lo. Mitsur ruang nih theipi a tlai fawn lo. Ti, ti, tikha zong nih tilum a chuahter kho lo ti. Nan nunning hi ziah mi piangthar nan si ne lo maw? Khrih ka chungah um, Khrih chungah kan um ve kan ti. Laimi kan lungput hi fihnun tuk ṭung. Hakha Thantlang Tidim man kan i rem kho ti ṭung lo. Ai ai ai. Zeitin thla kan rampi dam khawh hnga? Pengtlang ṭannak pe i thah pek kan i timh hi. Molh cikcek thluachuah mah le mah i phih survor thiam lo mah lukhu timi kan si cang hi. Khrihfabu ah tahchun ah hi kan thlualam tam deuh u law. Hriangkhan tlawmte la hriangkhan tu kha dawt tuk ah thluachuam cu kanmah thlualampi ti mu khuakhan lairel zong ah thlualam ti ding i ti peng Khrihfa pa i thim zong ah hin aw pengtlang tam deuh mi zuri pa zong Khrihfa pa an chuak peng cu kut thlir in kal tikah mu ho dah Pathian a ṭih ti zong um ti lo kha bantuk kha rawk pek nak nan ka hi thlacamnak nan hman biakdinnak nan hman thlacamnak nan hman khai hmawmnak nan hman thlacamnak nan hman Pathian nih a duh lomi tiang mi kong cehnak nan hman fawn hitin a si awk si lo Biaṭha chimnak dingah thluachuah mi chimnak dingah fale thluachuah peknak dingah mi thluachuah peknak dingah mah nih co ding zeitin an um ti cu Sihmanhsehlaw tu cu thinhunnak te hna ingchiatnak te hna huatnak lungthin te hna cu nan hlawt hrimhrim lai mi piangthar zia si lo thinhun lengmangnak santlaihnak nei lo mi thangchiatnak santlaihnak nei lo santlaihnak nei lo mi tu lo ding huatnak lungthin te hna cu ti nan hlonh hrimhrim hna lai mi va nehsawhnak bia siseh holh thurhnawm siseh nan ka in nan chuahter hrimhrim lai lo Khrihfa zia si lo Kolosang an pathum he pariat ah nan umtuning hi nan piangthar ko nain nan zia hi hell ta ding zia bak si ti cu tuchan minung kan si cu Nan biachim nan holhrel cu a zungzal in ngaih nuammi le ṭhami si awk a si. Aho paoh kha zeitindah ka chawnh ah a ṭhat bik lai ti hngalh kha nan i zuam lai. Kolosang an pali hme paruk ah vancung pennak nun. Nan biachim nan holhrel cu na nupi ca theih nuammi, na va ca theih nuammi, mipi ca theih nuammi, aho paoh kha zeiti ka chawnh ah dah ai lawmh bik lai ti hngalh khan nan i zuam lai ti. Na pianthar zong na thiam hlei lai lo caah na cawl lai. Tahchunhnak ah ka pastor zeiti ka chawnh ah dah ka lawmhter lai. Ka nupi zeiti upatnak ka pek dah ka lawmhter lai. Ka va zeitin dah respect ka pek tikah ka lawmhter lai. Hngalh khawh nai zuam lai ti cu. Mah um pin lai le bantuk na um la ti si lo cu. Zumtu ṭha cu nun cawn si cu. Nun cawn peng. Na nupi sin na awng lai, na va sin na awng lai, na fa sin na awng lai. Inn chung i kan awn ahcun Khrihfabu amah tein thei tlai cu. Rianṭuan ah ka tlai. Vale sin zong awn lo, nupi sin awn lo, fa sin awn lo cu khua ka awng bal lo. Khrihfabu zong na awng kho ti la lo. Biaṭha lawng na lim la, na zian zoh la a ngah la lo. Mi cung mi cu a thongthong in i pum i ti i pa lulmal in um tikah Jesuh nih a hmasa bik ah a zultu hna kha a thawh hna i Farasi mi thilnu kha i ralring u. Ka chim duhmi cu midepde an sinak hi a si ti. Ho nih dah ti Jesuh nih a chimmi ka van nolh. Luke a ngan 12 mi pakhat ah pahnihnak ah cun khuhmi thil paohpaoh hi hun dih an si lai. Biathli hi hngal dih an si lai. Khuhmi thil paohpaoh hi hun dih an si lai. Biathli paohpaoh hi mu hngal dih an si lai. Cucaah mui lakah nan chimmi cu chun ceu ah theih an si lai. Cun innka nan i kharkhumnak khaan chungah a thli te nan chimmi cu inn cungin aupi si lai ti. Nu le va ihkhun cungah mi kong kan ceih cuahmah mi hi Pathian nih cun dah mei ceuhmi nak fiang deuh na hmuh. Na luat la lo. Ahohmanh nih thei lo pastor le Khrihfa pa le ahohmanh nih thei lo in na tuahmi hi na va thei lo nupi thei lo na tuahmi hi Pathian nih thei lomi nih lo inn cung in aupi thotho an si la ti. Keimah cawnpiaknak si lo Jesuh cawnpiaknak. Ahodah sual ngam la? Hodah lih chim ngam la? Va le nih thei lo zong Bawipa nih thei thotho. Cucaah hihi kan chim hna ti Matthai ngan 12 me 36 ah nan ka na chuakmi bia ruat setsai lo nan chimmi bia vialte kha zeicahdah khate khan ka rak chim tiah biaceihmi ah cun na ti hau te lai. Zumtu vialte hi kan thi tikah Jesuh hmai biaceih kan si la ti si. Vawleicung i kan tuah ṭuanmi vialte hi a vai vuan ding lo Jesuh hmai lang dih ti la ti si. Khi hmun i biaceih kan phak tikah khin nan ka chuakmi bia ruat setsai lo nan rak chimmi bia vialte kha zeicahdah khan ka rak chim a lang dih te lai. Zeicahtiah nanmah bia lila in nan luatnak si lai i nanmah bia lila in sualphawt nan si lai. Ho nih Jesuh nih chimmi si. A si ahcun zumtu vialte zeitindah kan um ne lai? Duhpoh biachimmi kan si ti lai maw kan chim ti lai lo. Keimah a thiam lo bikmi ka rak si. Rawi lai thlacam hman ngam lomi ka si aw. Rawi lai thlacam hi kan nu nih a ka fial sual lai ti ka phang rawi ka zenh taktak cu. Cu ahcun zu dinnak kan ral ṭhang hoi cu aw. Kan nu he kan um an do pastor te nih ka nga lawng lawmnak bia na chim na ti le ka chim ngam nai sai lo cu. Cu Bawipa nih van kan zaangfah tikah Bawipa nih a rian ṭuan van ka fial tikah zeitindah ka tuah? Nannih zong nih cawn ve lai. Mithin tawi taktak ka si ka kai theih. Bawipa na rian ṭuan na ka fial. Ka thin a tawi tuk thlabulbal tuk ka um le ka thinlung ah vengtu thlarau thianghlim nih na control lo ahcun ka thin a tawi lengmang lai i na rian ka ṭuan kho lai lo. Ka hmur hi nangmah nih control na tuah lo ahcun biachim kai palh sual lai caah na rian ka ṭuan kho lai lo. Mizaw na damter hna lo, mi nih thlen hna lo ahcun na rian ka ṭuan kho lai lo. Bawipa rak ka zaangfah ka ti rawl kawl lang. Kawl lengmang tikah Bawipa nih ka hmur a ka ven, ka thinlung a ka ven. Cucaah thla na cam tikah zeitin na ti lai? Bawipa, ka hmur a vengtu thlarau ka chiahpiak lo. Ka thinlung a uktu thlarau ka chiahpiak. Ka body le ka muisam vialte nangmah nih control ka tuah dih. Nangmah lo in ka si kho bak lo Bawipa ka zaangfah tiah thla na cam tikah Bawipa bawmh na hal lai. Rawl ul in hal si law Bawipa ai lawm tuk lai caah an pek lai, an pek lai. Ka hal bak ka co bak. Ka hmur ah vengtu thlarau chia lo ahcun aw Pathian duh lomi ka chim lai ti ka phang tuk. Thla ka cam tikah mizaw damter lo cun na rian ka ṭuan kho lai lo ka hmur i thluachuahnak ka pek. Ka kut in thluachuahnak ka pek, ka mui thluachuahnak i pek. Nangmah sunparnak cu ka pum ning ping kai. Ka thari ka chung ka nunnak na thiang thlarau control ka tuah dih. Kei cu zeihmanh ka ka zaangfah law rawl ka ul lengmang ve, ka ul lengmang ve. Ka co bak, ka co bak. Cucaah thaizing thawk in thla na cam tikah Bawipa, ka thinlung nangmah nih ka veng, ka hmurka ka veng, ka thluak ka veng, ka kut ke zong ka veng dih. Nangmah lo cun ka si kho bak lo, ka zaangfah. Thlacam an bawmh lai. Thiang Thlarau ka bawm na ti lai cu. Ka kaa chung bia hna le ka lung chung ruahnak hna cu nangmah cohlah hlan awk tlak si ko hna seh. Maw Pathian ka lungpi le ka tlantu ti. Salm 19 relnak 14 ah. Ka lung chung bia hna le asala ka kaa chung bia hna le ka lung chung ruahnak hna cu nangmah cohlan awk tlak ah i ser ko hna. Ka duh tuk caah ka van i sermon ciammam i thlacamnak in ka nenh bak. Maw Pathian ka bawm tuah. Salm fungza le fung 40 le fung khat relnak pathumnak ah Bawipa ka ka in vengtu ka chiah piak law ka hmur ah congtu ka chiah piak. Ai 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 kai lawm tuk le Bawipa ka hmur ah vengtu ka chiah piak. Ka thinlung otu ka chiah piak, control tu ka chiah, Thiang Thlarau ka bawm. Tangka nan kawl bantuk kan ka kawl ka co bak ve. Co bak ve. Hawi bantuk phungchim ka thiam lo nan ka ka hmurka Bawipa nih thluachuah pek. Thluachuah ka pek mi nan co taktak. Cuticun thlacam ding kha kan Laimi vialte mi piangthar nih hin Pathian bawmh hal bu tein mu kan nupi le khualtlung maleng chawnh thiammi cu nan inn chungah pei lu nuamh tuk cu. Pulpit cung i Bawipa ṭihmi hmurka cu theitu ngaitu ca pei thlum tuk cu. Cucaah mi tampi nun kan cawn lo caah kan duh paoh kan nung le kan i rawh. A si ahcun kan hmurka cu zeitindah kan remh hna lai, sersiam lai? Rawlulhnak in Bawipa bawmh hal. Bawipa caah cun aw tuah khawh lomi um lo. Khat tluk i thin tawimi le a puarmi kha, a molh bakmi kha Bawipa nih a ka remh cikcek. A ka ser. Thir khi thir si cian um bal eh, nam khi nam sian a chuak lo. A tuahtu nih heh mei eng khang an den an den i an tat an tat i khi bantuk kha bantuk khan nun tampi i tat ve hau cawn ve hau. Har tein kan um khawhnak dingah. Cucaah cun Bawipa nih kan zaangfah selaw nannih zong piangthar tiang lawng si loin Nuncan ziaza ai dawh bakmi si kan za cang. Hmur a cheu cu rawl an ul tuk nain an hmur an ul bak lo. An hmur a zam in an zam cu. Kha bantuk si caah na hmur i thluachuah a um tukmi hmur si. Mi a lawmter khotu, mi ngaihchiatter khotu, chiatsernak zong a tlunter khotu, mu thluachuahnak zong phurhter khotu si. A hmurka ai veng khomi cu, a thinlung ai veng khomi cu khuapi a la khomi nakin an ṭhawng deuh ti si. Bible ah kan hmuh. Hla phuah thiam nih kan phuah piak. Na cawnpiaknak har tuk nan ti lai, Pathian ca tuah kho lomi um lo. Na kawl ahcun a si kho tuk keimah nih ka co ve. Jesuh nih dengteo na zoh hna i hihi minung ca cun a si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian ca cun zeizong vialte a si kho ko tiah a leh hna. Cucaah nan Khrihfabu hi nan piantharnak a sau tuk cang caah atu ah kan cawn cuahmahmi kha nan rak co cuahmah cang lai i rawl nan ul, hmur zong nan ul lai. Thaizing ah rawl kong kan cawn lai. Nun ul, tuchun ah nun ul, nun rem kong kan cawn cang. Mu? Cu khawh cun Bawipa nawl ngeih kan cawn cang. A piangthar ṭung i a nawl ngaimi Khrihfabu nan si cang lai. Ai toidormi nan si lai. Thinlung thian dinnak kong zong kan chim lai, chim man ding paoh kan chim lai. Ai chim man lomi si ti ṭha lo. Mi piangthar thluachuah a hmu bakmi nan si cang lai. Thinlung a thiangmi, thangṭhat zungzong a neimi, thluachuah phurtu nu le pa nan si cang lai. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak nanmah ta si ti caah nan chambaunak kan chambaunak tu Bawipa nih thukpin kan hngalhter sawh. Chambaunak a nei lomi Pathian nih nan chungah rian ṭuan hram thok cang seh. Zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti kan duh timi kha biapi deuh in ruat law nan herhmi thil dang vialte pek nan si lai. Kan i cawnpiakmi vialte hi tangka kawl in rak kawl ahcun mu maw Pathian ka fale van pian therter hna law tangka kan herh tuk ee nawl hau lo. Nan herhmi hi vialte a tam tuk cu teh nan tuahmi kip ah khawng nan tong cang lai cu. Nan thinlung nan thlarau tiang Bawipa nih a thianter lai. Bawipa nih a kan zaangfah ca pei kan nih pawl zong mu thinlung thiang mi huat zong kan cel lo. Tahchun ah mi kong kan ceih hmanh ah khin mi kong ceih lo kan um khawh lai lo caah Pathian nih a duh lomi tiang vik kan ceih sual ahcun a kan cawnpiak cu. Thiang Thlarau nih kan body vialte control caah pei vancung pennak thawngṭha kan aupi ve cu. Tuzan ah kan chimmi Hmurulh, vancung pennak chung nun kan timi hi a bia theitu kan Lai miphun vialte le Pathian dawtmi Khrihfabu caah zungzal caan thluachuahnak kan pekpiak ko seh Bawipa nih.